Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal. Mauritius Cane Industry Authority, MCIA, pe anons enn prodiksion plis ki 250 000 tonn disik pou sa lane la, enn os konpare a 2023. Itilizasion bagas pou prodiksion kouran osi inn ogmante. Lapolis ena enn dele 3 mwa pou boukle lanket dan enn kes deli de fwit. Sa guideline la inn lanse zordi. Lobzektif, indemniz bann viktim pli vit. Depi 2016, IICF finn pey 11,6 milion roupi a 92 viktim. Bann reprezantan Lasosiasion des villes et collectivités de l'océan Indien pe zwenn pou fer enn rapor ki pou met an avan bann proze pou zer bann lefe sanzman klimatik ek zestion bann dese pou kontre bann linpak sanzman klimatik. E dan mem direksion, pou bann maladi kouma deng ek leptospiroz, L'Institut Français de Maurice inn akeyir enn seminer siantifik pou fer enn plan daksion. Nouvel deor, Washington ek Lond inn promet ki zot pou reponn an irzans a Likrenn, zot pou donn li bann zarm pou li kapav defann so teritwar. Ek spor, dan Tour Siklis La Réunion, nou konpatriot Aurélien de Commarmond inn pran latet klasman zeneral, li'nn gagn mayo zonn. Nou koumans sa zournal la avek enn bon nouvel pou nou lindistri sikriyer. Mauritius Cane Industry Authority pe anons enn os dan prodiksion disik konpare a lane dernier. Enn prodiksion ki siperyer a 250 000 tonn. Itilizasion bann kann brwaye pou prodiksion elektrisite osi inn ogmante. Lakoup 2024 finn bien koumanse atraver pei. A se zour, enn tier de bann 42 000 ektar sou kann finn deza rekolte, ek bann done zot prometer. Prodiksion disik pou meyer ki previ. Mauritius Cane Industry Authority pe anons enn prodiksion odela 250 000 tonn ki ti pe atann. Enn estimasion akoz bann kondision klimatik favorab. Lakoup ti demare le 26 zin a Alteo, inn swivi par Terra e Omnicane. E lakoup ziska zordi la, depi inn koumanse, li pe port tre, tre bien. Nou ena bann indikasion, bann sif ki nou ena, ki tre prometez konparativman avek lakoup lane dernier. Mo kapav dir ki nou'nn fer preske inpe plis ki enn tier lakoup. Nou'nn fer anviron 90 000 tonn disik deza prodwi. Nou ena tou bann indikasion pe dir, pe montre ki nou pou fer ariv enn sif danviron 250 000 ou inpe plis ki 250 000 tonn disik ki nou pou gagne, avek enn to dextraksion, sa osi li boukou mie ki lane dernier. Nou pou depas, dan 2 semenn par la, nou pou depas 10 % dextraksion. Anplis disik, lakann li ser osi pou prodwir lelektrisite renouvlab. Sa lane la, pe atann pou gagn plis bagas pou prodiksion elektrisite vert. Anviron 2,6 milion tonn de kann ki nou pou gagne. Donk, sertennman, nou pou gagn plis boukou bagas. E osi, nou pe ramas bann lapay kann pou fer lenerzi vert. Lane dernier, nou'nn fer anviron 210 gigawatt-er denerzi avek bagas e lapay kann. Sa lane la, nou pe panse ki nou pou kapav ariv anviron 230, 235 gigawatt-er delektrisite. Sekter kann finn konn enn regin sa bann dernie lane la. Selon MCIA, bann nonbre terin ki ti avan inokipe oubien abandone, aktielman sou kiltir kann. Anviron 8600 planter anrezistre opre sa lorganism la. L'Insurance Industry Compensation Fund, IICF, ansam avek lapolis, ti organiz enn atelie de travay azordi. Obzektif, kolabore pou soutenir bann viktim de deli de fwit. Atraver Hit and Run Sub Fund, IICF inn debours plis ki 11,6 milion roupi depi 2016 pou 92 lor 128 reklamasion ki zot inn resevwar. Selon bann guidelines ki lanse azordi, lapolis pou ena enn dele 3 mwa pou konplet enn lanket dan enn ka de deli de fwit. Boukou viktim hit and run kouma Jean-Pascal Degrasse finn benefisie soutien Insurance Industry Compensation Fund depi 2016 gras a Hit and Run Sub Fund. Sa fon la, li finanse par bann propriyeter loto atraver zot lasirans. Mo ti pe sorti lapes, ti 9 er aswar, transpor la tap ar mwa, voltiz mwa deryer. Pa'nn gagn transpor ki'nn tape la. Si ti gagn li, li ti oblize, enn lasirans ti oblize kouver li. Si IICF pa ti existe, pa ti pou ena nanye ki ti pou kouver. Lobzektif sa latelie la, avek plis ki 80 manm lafors polisier, ti sansibiliz zot lor lexistans IICF ek Hit and Run Sub-Fund. Bannla pou kapav mie gide ek soutenir bann viktim. Bien souvan osi nou gagn bann hit and run. Alor, li inportan pou nou kone ki bann prosedir nou bizin follow e partaz sa bann linformasion la avek nou bann staff a la stasion e osi bann viktim ki pe vinn raport bann ka hit and run. Depi 2016, IICF, sou lezid Minister Servis Finansie ek Bonn Gouvernans, finn gagn 128 reklamasion. Ototal, 11,6 milion roupi finn debourse pou dedomaz 92 viktim deli de fuit ek 23 dosie an kour dexamen. Enn kolaborasion ant lapolis ek IICF ki permet sinplifie bann demars pou bann viktim. Tous les stations de police, tous les policiers, qu'ils savent qu'il y a un fonds qui s'appelle le Hit and Run Sub-Fund et qui est là, qui est mis à la disposition des victimes de délits de fuite. Et ces victimes n'ont rien à payer. Ils n'ont pas besoin d'un police d'assurance pour venir chez nous pour demander une réclamation d'indemnisation. Minis Labonn Gouvernans, Soomilduth Bholah, finn prosed a lansman bann lign direktris pou bann polisie ki detay lamars a swiv kan ena enn hit and run. Aksidan la bizin signale kot lapolis, kot enn nimero OB pou atribie. Enn fwa ki bann deklarasion bann viktim ek bann temwin finn anrezistre, lapolis ena 3 mwa pou retrouv oter deli la. Si zot pa resi gagn sa dimoun la, kes la bizin refere a IICF. Minis Bholah finn souligne ki soutien IICF permet fasilit apezman ek retablisman bann viktim. Inisialman, nou ti donn ziska 2 an pou kapav raport enn ka de hit and run. Mintnan, ena dimoun pa vinn de lavan. Donk, sa period de 2 an la, inn vinn 5 an mintnan. E osi, maximum ka debourse, se 1,5 milion roupi. An 2023, 294 ka hit and run finn fer bann viktim, kont 190 an 2022. Lane dernier, 167 ka ti inplik zis bann veikil, alor ki dan 127 ka, ti ena veikil ek bann pieton ki ti inplike. Apre plis ki enn vintenn lane, Lasosiasion des villes et collectivités de l'océan Indien pe fer sa asanble zeneral anuel dan Moris. Enn karantenn bann reprezantan de bann kolektivite lokal, bann meri ek bann kominn depi sis lil Losean Indien, zot prezan. Zot pe fer bann reynion pou realizasion de enn rapor pou met an avan bann proze komin konsernan zestion bann lefe sanzman klimatik. Vis-Premie Minis e Minis de Kolektivite Lokal, Dr Anwar Husnoo, ek Minis Lanvironnman, Kavy Ramano, ti sir plas. Ena enn karantenn delege depi Sesel, Komor, Madagaskar, La Réunion ek Mayotte ek Moris ki pe reyni pou Lasanble Zeneral Anuel Lasosiasion des villes et collectivités de l'océan Indien. Enn evennman ki konpoze de bann atelie de travay ek bann reynion otour bann tem ki tous bann lavil, vilaz ek kominn de bann diferan zil. 28 villes et collectivités différentes représentant toutes les îles, chers membres de l'AUA et de l'ADC. À l'instar des autres membres de notre association, la coopération entre autorités locales est un bon moteur pour faire des belles et grandes choses. Pou defini enn rapor ki met de lavan bann proze komin, notaman an se ki konsern sanzman klimatik, lekonomi sirkiler ek zestion de dese. Tous enn tipe tou seki konsern bann kolektivite lokal, ena la gestion des déchets, ki enn zafer tre inportan. Kanmem nou bann ti eta ki trouv dan Losean Indien, pou nou tou nou met latet ansam, petet nou pe trouv enn bann solision komin ki pe tous sak pei, e nou pe al ver prosennman enn rapor kot nou pou kapav met sa o piblik pou kone ki nou'nn fer, ki nou'nn travay pandan tou sa lane la. Nou pe fer fas a diferan problem ki lie o sanzman klimatik. Que ce soit en ce qui concerne la hausse du niveau de la mer, la hausse de la température, dans l'océan Indien, zordi, nou pe depas la norm mondial. Se pou dir a ki pwin li extrememan inportan, tou lezotorite bizin kapav met latet ansam pou kapav lite kont le sanzman klimatik. E la, bann kolektivite lokal sirtou, ena enn rol inportan a zwe. Levennman pe fer pandan 2 zour pou fer lepwin egalman lor bann proze ankour ek bann proze ki a prevwar pou bienet komin bann zil Losean Indien. L'Institut Français de Maurice inn akeyir enn semenn, enn seminer plito siantifik lor sanzman klimatik ek bann maladi infektiez dan Losean Indien. Enn dizenn bann partisipan inn zwenn pou bann esanz ek pou met an plas enn plan daksion, bann dispozision ki pou kapav kontre bann linpak sanzman klimatik lor bann maladi kouma deng ek leptospiroz. Se enn inisiativ Minister Lasante ek Centre de coopération internationale dan bann resers agronomik pou devlopman an kolaborasion avek la Commission de l'océan Indien. Sanzman klimatik, li favoriz proliferasion bann maladi infektiez. Bann partisipan dan enn seminer de 2 zour pou debat lor sa tematik la avek pou bi elabor enn plan daksion. On a besoin d'un travail de recherche, mais d'un travail de recherche opérationnel qui se fasse avec les gestionnaires de santé, comme le VBCD ou Central Health Laboratory à l'île Maurice du ministère de la Santé. Donc vraiment important de travailler avec eux. Et puis également donc avec ces opérateurs, ces gestionnaires de la santé, mais également avec les décideurs, le ministère de la Santé, le ministère de l'Élevage. Et c'est pour ça qu'on parle d'approche One Health, une seule santé, donc pluridisciplinaire, intersectorielle, et la finalité étant d'améliorer le bien-être et la santé des populations. Ce sont les maladies telles que la dengue, telles que le chikungunya et aussi la leptospirose. Et c'est dans cette optique-là que la COI, depuis 2005, on travaille dans ce contexte. Nous avons renforcé notre capacité avec l'appui de l'Union européenne et de l'Agence française pour le développement dans le cadre du projet SEGA One Health. Et à partir de là, aujourd'hui, on travaille avec plusieurs partenaires au niveau de la sous-région pour nous aider à vraiment faire le lien entre le climat et les maladies infectieuses. Pandan sa seminer la, bann prinsipo akter di domenn pou partaz zot konpetans an matier metodolozi ek kolekt de done lor terin. Pandan se seminer la de 2 zour, ena bann partisipan de 10 pei de la rezion ki se bann siantifik, bann profesionel, kot zot pe vinn ansam pou esey, pou partaz zot resers premierman, me osi diskite antan ke rezion, ki bann intere komin ki nou ena a evit lapropagasion de se maladi la e sir kel proze, nouvo proze nou kapav travay antan ke rezion ansam. Enn seremoni remiz sertifika ti osi ena lie pou bann seki ti partisip dan bann atelie de formasion ki ti ena dan kad proze CC Rio de COI. E dan Ebene azordi tanto, dan enn deklarasion a lapres, minis Finans finn koz lor relativite salarial. Li dir ki se enn kestion preparasion, li dir ki sa semenn la pe atann plis presizion. Kone, demin nou ena kabine, mo panse ki mo ti dir li, se enn kestion de preparasion, kot le ministère du Travail pe finaliz tou bann reg. E ankor enn fwa, se enn kestion de zour. Lasemenn dernier, mo ti dir sa, be, mo panse set semenn si nou gagn plis de presizion avek le ministre du Travail. Li pe fer so travay, so bann rankont avek le sindika, avek le sekter prive, e pou finaliz, kouma nou dir, nou bizin vinn avek enn bon regulations pou ki nou trouv nou dan enn sitiasion gagnan-gagnan, kot pena bann lantrepriz ki pa konpran ou santi zot leze, ou osi bann anplwaye ki pa retrouv zot dan seki pe propoze. Donk se pou sa, petet li pe pran, zot pe trouv li pe pran enn tipe letan, me bizin fer li, fer li bien, parski apre pou difisil ratrap bann erer la, si zame ena bann erer. Donk mo prefere, mo trouv li pe fer enn bon travay ladsi e ki li kontigne. Bon, kouma mo dir, enn kestion de zour, parski li fini anonse e le travay pe fer, pe finalize. Confédération des travailleurs des secteurs public et privé, CTSP, ti zwenn lapres azordi apremidi dan Rose-Hill. Bann manm inn koz lor reazisteman salarial. Prezidan CTSP, Reaz Chuttoo, inn remersie gouvernman ki inn lans bann deba lor negosiasion sektoriel. Reynisan lapres dan Rose-Hill, CTSP finn longman komant revizion salarial dan sekter prive ki konsern plis ki 550 000 travayer. Li finn osi koz lor remuneration orders ek pozision de bann organizasion patronal a se size. Dan lafoule, li finn evok enn rankont mardi dernie avek bann lotorite ki, selon li, finn donn li lasirans ki napa pou ena labour contractor dan Moris. Li finn salie gouvernman ki finn dir pou lans bann deba lor bann negosiasion sektoriel. Nou gagn commitment, le CTSP, la CTSP finn zwenn Premie Minis, Minis de Finans, Minis di Travay, e gouvernman inn pran de desizion. Pa pou ena labour contractor ki pou lwe servis dimoun. Nou pou al kouma toultan finn ale. Deziem zafer, le gouvernman finn dakor pou lans deba pou ena negosiasion sektoriel. Zordi, nou remersie tou bann dimoun ki'nn partisip ar nou dan sa kanpagn la, e sirtou le gouvernman ki finn aksepte pou ekoute e vinn avek bann sanzman apropriye. Jane Ragoo, li, li finn anons enn aktivite lindi le 7 oktob dan kad Zourne Mondial pou Travay Desan. Fode pa ki nou bliye ki an 2017, ti ena 600 madam ti pe gagn 1500 roupi. Samem 600 madam la, zordi an 2024, zot pe gagn 16500 plis. Dan lespas 5 an, ki progre finn fer? E nou redir, pa finn gagn lor plato. Donk, sak fwa finn bizin mobilize, finn bizin fer bann aksion, ek nou kontan ki ena lazourne di 7 oktob, pou ki nou kapav asize ansam, reflesi lor seki finn fer pou ariv kontigne amelior nou saler, nou kondision travay ek nou lanvironnman travay. Pou mark sa lazourne la, pou fer enn depo de zerb pre kot Monument des Travailleurs dan Rose-Hill. E nou mark enn poz piblisiter. Dan bann nouvel deor, Lamerik ek Langleter inn konfirm zot angazman ki an faver de enn viktwar de Likrenn. Zot finn promet pou reponn an irzans a demann Likrenn ki pe rod bann pouvwar pou tir bann misil lor bann teritwar ris avek bann zarm oksidanto. Sekreter Deta Etazini Antony Blinken ek minis de Zafer Etranzer Langleter David Lammy, zot dan Likrenn. Epi spor morisien, Aurélien de Commarmond inn fer enn bon performans dan sinkiem letap Tour Cycliste Antenne Réunion, ki inn deroul lor enn distans 91 kilomet. Li'nn terminn lor sinkiem plas. Li'nn anrezistre enn tan kimile de 11 er 45 e 33 segonn. Li'nn pran latet klasman zeneral ek li'nn gagn mayo zonn. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, ena enn divan leze lor nou rezion. Bann niaz ki asosie a enn sistem frontal pe inflians nou letan. Enn antisiklonn ki osid Mascareignes pe fer nou gagn bann divan. Letan pou korek dan lanwit ek demin gramatin. Pou ena bann ti lapli demin apremidi lor plato santral ek dan lesid. Lamer pou for apartir aswar avek bann laoul depi sidwes lor 2 met 50. Bann sorti an otmer zot dekonseye. Mare ot demin 11 er 16 ek 22 er 5, mare bas demin 4 er 3 ek 17 er 8, soley pou leve demin a 6 er 7. Nou finn ariv lafin sa zournal la, mersi ou'nn finn swiv li, bonn sware lor bann senn MBC.